Ja myślę, że najważniejszym wyzwaniem, i to jest bez wątpienia problem, z którym muszą się zmierzyć wszyscy, którzy myślą poważnie o regionie, jest przede wszystkim kurczenie, wyludnianie się miast i tak naprawdę nowy pomysł na region, który częściowo jest realizowany, ale w tej chwili myślę, że on jest realizowany zbyt nieśmiało i zbyt chaotycznie. To znaczy, co ma zastąpić przemysł ciężki i co w jego miejsce ma stać się takim, powiedziałbym, kołem zamachowym rozwoju naszego regionu. Ja myślę, że tutaj i włodarze, i politycy, ale też i całe społeczeństwo z tym problemem zdecydowanie się musi zmierzyć i to jest coś, czego dłużej nie możemy udawać. Znaczy dłużej nie możemy udawać, że to jest kwestia, która rozwiąże się sama i to jest kwestia, do której nie możemy podejść systemowo. Ja myślę, że kolejnym problemem jest kwestia właśnie z tym wprost wiążąca się, to znaczy zarządzanie na poziomie, powiedziałbym, całej konurbacji. To jest problem, który w tej chwili jest raczej, można by powiedzieć, ciągle niespełnioną obietnicą polityków, ale to jest problem, który też powinien przybrać realny kształt. Powinna niekoniecznie powstać ustawa, ale jakieś ramy współpracy pomiędzy poszczególnymi miastami, które myślę, że będą w stanie ten potencjał, jaki chociażby tutaj w konurbacji górnośląskiej drzemie, będą mogły o wiele łatwiej i o wiele, można powiedzieć, efektywniej wykorzystać. Ja myślę, że kluczem oczywiście jest tutaj współpraca. Myślę, że kluczem jest chociażby otwartość nie tylko Górnoślązaków, ale ludzi mieszkających w tym regionie i to oczywiście jakby wspólna współpraca, wspólne współdziałanie będzie prowadziło do, myślę, oczekiwanych przez całe społeczeństwo celów czy oczekiwanych efektów poprawy tutaj jakości komfortu życia w naszym regionie. Górny Śląsk to region o przebogatej historii, aczkolwiek trudnej historii. Dzisiaj, na początku XXI wieku, musimy zadbać o to, aby dziedzictwo Śląska, dziedzictwo jego historii, ale także język, ludzie nie zostało to dziedzictwo zmarnowane. Śląsk jest pewnego rodzaju perłą w koronie. Musimy dbać o to, aby tą perłą pozostał. Najważniejszymi problemami trawiącymi nasz region jest brak długofalowej strategii rozwoju naszego województwa, brak wsparcia rodzimych przedsiębiorców, zwłaszcza jeśli chodzi o promocję ich firm za granicą, emigracja zarobkowa i brak edukacji regionalnej. Wszyscy widzimy, jak rozwija się centrum Katowic. Ile powstaje nowych budynków, jakie nowe inwestycje są w trakcie. Niestety wszystko to odbywa się kosztem innych dzielnic i to należy zmienić. Najważniejszymi problemami, które staną przed reprezentantami naszego regionu w najbliższym czasie, to na pewno kwestia dziedzictwa przemysłowego, tego, które cały czas ma jeszcze problemy, czyli przede wszystkim branży węglowej, ale także i kwestie zagospodarowania tego, co po epoce silnego uprzemysłowienia pozostało, a także kwestie regionalnej tożsamości, języka i kultury, które w najbliższym czasie będzie należało uregulować w sposób formalny. Kluczem do tego wszystkiego będzie współpraca, otwartość i spójność.